السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكرى ويقولون إنه لمجنون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين. Bapak dan Ibu sekalian yang dimuliakan Allah, khususnya para alim ulama, guru-guru agama, tokoh dan tetua masyarakat, dan jamaah hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah mentakdirkan kita, yang telah memberikan kemuliaan bagi kita, yang telah memberikan nikmat yang besar akan kita. Karena pada malam hari ini kita bisa hadir, bisa duduk bersama-sama dalam rangka kita memperingati, mengenang kembali sejarah kehidupan, kelahiran, kehidupan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manusia pilihan kadada nang lebih mulia, kadada nang lebih dicinta oleh Allah, kadada orang nang lebih utama daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Untung bagi kita nang hadir insyaallah, karena ujar di dalam kitab Maulid, al-jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Jadi surga lawan yang ada di dalam surga. Surga itu luas. Mun diurak langit mun bumi ini nah, dihabiskan nang 7 lapis itu diulah salapis saja rata. Surga tuh lebih luas daripada itu, karena orang yang terakhir masuk surga tuh dapatnya saitu, apalagi nang pamulaan lah kokot darah. Kokot darah itu kayak apa tuh? Banyak benar.
Jadi surga itu dan seluruh isinya, isinya tuh ada macam-macam lah kayak kita, gambarannya kayak kita di sini juga. Ada rumah, ada keluarga, ada bidadari, ada kebun, ada sungai, ada gunung. Nah, pokoknya nang nyaman-nyaman, tapi nang disambat tadi itu sebujurnya kada akan pernah bisa mewakili apa nang sesungguhnya di dalam surga. Kita mengisahkan surga itu indah, kayak gunung nang berbaris misalnya telah hijau, kadada ratik-ratiknya. Menang kita di hutan banyak ratiknya, yalah. Nah, dedaunan nang gugur kuning di situ kadada bersih. Itu pun kada kau mewakili nang sesungguhnya di dalam surga. Ya. Nah, karena surga itu adalah mala ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbil bashar. Jadi kada kawa seandainya kita pernah melihat sesuatu yang indah, maka surga lebih indah daripada itu. Kalau kita pernah mendengar suatu tempat yang baik, indah, maka kada akan pernah sama dengan apa yang ada di dalam surga. Dan apapun yang terbayang, terlintas di dalam pikiran dan hati kita, maka surga itu jauh lebih daripada apa yang kita bayangkan. Pokoknya nyaman benar, dan itu dipastikan diberikan kepada orang yang bersalawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini luar biasa Nabi ini, cocok aja walaupun manusia. Ujar Habib Ali, basyaran la kal basyar, manusia tapi kada seperti manusia biasa. Kayak apa? Manusia tapi kada seperti manusia biasa. Karena Nabi kita ini luar biasa akhlaknya, kemuliaannya. Dalam Al-Quran digambarkan mensawat Tuhan tenang memuji lah. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Jadi Muhammad ikam ini sungguh benar-benar ya, di atas akhlak nang luar biasa. Azim yang sangat agung, sangat besar dalam Al-Quran. Lalu karena keagungan kemuliaan Nabi, keistimewaan itu yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad, nang kawa bujur-bujur diikuti dan dijamin bagi orang mengikutinya akan mendapatkan kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Nabi saikom aja. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Adalah orang yang hidup kayak ini. Mulai bangun guring sampai bangun lagi, kehidupannya itu kalau dituruti pasti menjadi kebaikan. Adalah onpian menuruti guru kada sabarataan nang sidin gawi nang bisa mendatangkan kebaikan. Bisa aja mbahnya sidin Bahira kayak kita juga. Artinya ada cara yang dilakukan oleh Nabi. Bangun guring kayak kita juga
Tapi pada sidin tak banyak mengambil warisan lawan Rasulullah, menggawi itu tak banyak pada kita, kayak itu aja. Cuman kada kawa sabarataan cara hidup sidin tuh nah kayak Rasulullah kada kawa. Kalau Rasulullah mulai bangun guring sampai sidin bangun lagi, kawa diambil, dituruti, kawa diikuti. Karena dijamin oleh Allah, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ini istimewanya. Pian menuruti orang nang paling baik, nang kita kira baik tuh. Imbahnya bemalam, salahnya beludah ke kanan. Misalnya lah, Nabi itu beludah ke kiri. Nabi itu bilanya memasang sandal sebelah kanan, masuk ke masjid sebelah kanan. Banu kita bisa aja salah. Nah, berarti kita memang manusia nang biasa. Nah, nang harus dipilih-pilih juga. Nang mana nang dituruti, nang mana nang kada. Yalah. Dan kada semua anang kita gawi itu akan menjadi kebaikan bagi orang yang mengikutinya di dunia maupun di akhirat. Tapi kalau Nabi pasti menjadi kebaikan. Nah ini keistimewaan Rasulullah. Jangan sampai dianggap kayak orang biasa. Nah, kita memperingati Maulid Nabi ini ya kayak itu tujuannya. Nah, supaya kita lebih mengagungkan, memuliakan, merindukan hidup bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ujar Habib Ali itu tashwiqan lis-sami'in min khawasil mu'minin wa tarwihan lil muta'alliqin bihadzal nuril mubin. Tashwiqan supaya menambah rindu bagi orang yang mendengar. Sayangnya kita kadang mengerti banglah nang dibaca maulid nih yalah, cuman alhamdulillah juga dapat hadir yalah. Jadi kalau orang mendengar cerita tentang apa yang disampaikan oleh pengarang-pengarang kitab maulid, maka hatinya tuh pasti akan tergetar mendengar yawasan itu. Cuma kita ya tak kurang, cuma kita hadir sudah untuk tashwiqan lis-sami'in min khawasil mu'minin. Maulah tambah rindu, tambah cinta bagi orang-orang yang mendengar min khawasil mu'minin, orang-orang yang sudah memang jatuh cinta lawan Rasulullah. Munnya mendengar kisah tujar Habib Ali, nah sebagaimana apa yang ku ceritakan, maka akan bertambah rindu, bertambah kagum, bertambah segala-galanya terhadap kepribadian Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tarwihan, dan akan menjadi penghibur bagi duka lara. Wa tarwihan lil muta'alliqin, bagi orang-orang yang ada kaitannya walaupun kada bakait benar jakawasanna. Nah, lil muta'alliqina bihadzal nuril mubin, dengan seorang nabi yang ngarannya adalah cahaya, nur. Nabi itu kan ngaran sidin diantaranya adalah Nur sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, jadi supaya senang. Kenapa jadi senangnya? Nah, Nabi itu adalah orang yang harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nabi itu mahatiakan benar lawan kita. Liwar mahatiakannya sampai ke mati.
Jadi selama Nabi hidup diutus Allah menjadi seorang rasul, kadada pikiran Sidin itu kecuali memikirkan umat bagaimana bisa masuk kepada ridha, rahmat, maghfirah, dan akhirnya masuk ke dalam surga. Ujar Nabi, wahai Allah, pada ketika turun ayat wadduha di ujungnya tuh wa wajadaka ailan fa'aghna wa wajadaka ailan apa nang ujung tarda tuh nah. Ujar Sidin, ya Allah, ulun kada akan merasa senang kecuali kadada lagi dari umat ulun nang masuk neraka, sabarataan masuk ke dalam surga. Sidin mahati akan benar. Raufun bil mu'minina raufur rahim. Bagi orang-orang nang beriman, Nabi itu sangat-sangat rauf. Rauf itu jaka bahasa kita baik benar. Rahim, rahim itu sayang benar. Nah, jadi luar Sidin mahati akan kita. Nah, supaya kita selamat di dunia, selamat juga di akhirat. Sukses di dunia, sukses juga di akhirat. Karena Sidin mengajarkan lawan kita, wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah. Itu nang diajarkan lawan kita. Ujar Tuhan, sebagian manusia kena ada nang asal dunianya aja senang, tapi akhiratnya kada, pasrah. Nah, tapi nang diajarkan oleh Nabi, wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadi nang diajarkan oleh Nabi kayak apa caranya kita hasanah di dunia, hasanah di akhirat, dan terhindar daripada api neraka. Inilah kemuliaan Rasulullah. Luar biasa kecintaannya lawan kita. Jadi kalau kita duduk sejam 2 jam membaca salawat, mengetahui sejarah kehidupan Sidin, mulai Rabbi sholli ala Muhammad asyrafi badrin fil kauni asyraq. Ya Allah, curahkanlah salawat dan salammu kepada Nabi Muhammad yang ia adalah asyrafi badrin, orang yang paling mulia yang terlahir ke dunia ini. Nabi Muhammad itu adalah orang yang paling mulia yang terlahir di muka bumi ini. Kenapa kada mulia? Karena Sidin luar biasa. Anapa assalamu alaika azkal azkiyai. Nabi itu adalah orang yang paling suci hatinya, jiwanya, perkataannya. Itu paling suci. Ada kalau pang Nabi itu menyakiti orang dengan lidahnya, ada. Yalah, kalau pang dengki lawan orang, kada. Nabi itu paling bersih, paling suci manusia yang ada di muka bumi ini. Kayak apa hendak kada cinta kita lawan Rasulullah, kayak apa kada kita mengagungkan. Jadi wajar aja kalau kita duduk sejam 2 jam untuk bersalawat, mengenang sejarah kehidupan Nabi. Nang mudah-mudahan apa nang kita baca, nang azkal azkiya, atqal atqiya, apalagi pokoknya nang tuh ahlal wara mantiqan wa asda, itu menjadi inspirasi di dalam kehidupan kita. Nah, kayak apa tuh? Ya tadi. Nah, Nabi itu orang yang paling baik, paling mulia, dan insya Allah setaat apapun kita, sebaik apapun kita, mun kita jauh lawan Rasulullah,
Kada tapi katuju lawan Nabi maka tangalih kena masuk surga. Kenapa tadi? Karena kunci surga di wadah Rasulullah. Dalam sebuah hadis, miftahul jannah itu di tangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi pada intinya kita memperingati Maulid Nabi atau membaca Maulid seminggu sekali, 2 kali seminggu. Itu hendak mendekatkan diri dengan Rasulullah, dan mudah-mudahan apa yang kita baca itu menjadi inspirasi, menjadikan kita orang yang kaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, terakhir di antara apa yang diajarkan oleh Nabi, Jarsidin yang menjadi dasar bagi kita nih lah untuk man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah nih lah. Nah, ujar Nabi di antara hadis perkataan yang disampaikan oleh Rasulullah sebagai petunjuk bagi kita yang perlu diingat, khairukum khairun nas anfa'uhum linnas. Itu nang menjadi pokok nang mendasar. Sebaik-baik manusia itu adalah orang yang paling bermanfaat bagi manusia yang lainnya. Ada lagi khairukum linisaikum, atau li ahlikum, ada hadisnya. Sebaik-baik kamu adalah orang yang paling baik lawan keluarga. Jadi keluarga ini harus bujur-bujur diberikan, diayomi, dinasehati, diapai. Nah, itu nang diantara hadis-hadis Nabi. Nah, kemudian nang khair aja adalah khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Sebaik-baik kalian adalah orang-orang yang hakun belajar ilmu pengetahuan dan mengajarkannya. Jadi mudah-mudahan nang 3 ini yalah kita menjadi orang yang bermanfaat bagi diri kita sendiri maupun bagi orang lain. Kita menjadi orang yang bisa menjaga, memelihara, mengayomi keluarga kita. Jangan wan bini pemalar atau wan laki kada baik, sudah wan orang bepandir inggi wan laki maka banyak. Nah itu kan perlu dikembangkan. Artinya kayak apa caranya kita di mata laki, di mata bini, di mata anak menjadi orang-orang yang khair, orang-orang yang baik. Nang ketiga, mudah-mudahan ini nang paling dianjurkan oleh Nabi, karena ini adalah modal kita untuk mendapatkan kebaikan dunia dan akhirat tadi, yaitu khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar ilmu pengetahuan yang disampaikan oleh Al-Quran dan mengajarkannya. Jangan kulir menuntut ilmu. Nah, jangan kulir menuntut ilmu supaya kita selamat dan insya Allah berkumpul dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiranya itu aja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan kita sabarataan kawan mengamalkan, karena hanya dengan taufik, hidayah dan inayah Allah kita menjadi orang yang akan mampu memperbaiki diri dan akan kembali dalam keadaan husnul khatimah. Mohon maaf atas segala kekhilafan, kesalahan, baik itu perkataan maupun perbuatan. Terima kasih kepada tuan rumah yang telah memberikan kesempatan kepada ulun. Padahal ulun ini
Kalau di kampung nih ketujuhnya maulid aja. Ada bandir kayak ini bang. Nah, cuma karena permintaan beberapa kali, pasan terus semuanya amang aini. Ya, ayo waktu aja padahal. Ayo juga. Nah, cuma ya tadi banyak salahnya pada bujurnya Manu. Nah, mohon maaf kalau itu ada. Nah, sekali lagi kita berharap kita menjadi orang-orang yang mengikuti jejak langkah Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.